Салам алейкум, гьуьрметлу тамашачияр! Чна чи репортаж тухузва райондин центральный больницада. Ина чаз хабар хьайивал, чи жемят патал еке муштулухдин кӀвалах хьана. Иниз райондин больницадиз еке кьадар техникадин оборудование хканва. И хканвай оборудованидикай, вилик квай месэлайрикай чна хабар кьазва больницадин кьилин врач Къурбанисмаилов Жафер Къурбанисмаиловичавай. Вуч хтанва, Жафер духтур, чаз аквазва и помещение, и кабинет ацӀанва, абур вуч техника я, квез герекзавайди я ва гьакӀни чаз инал такунвай маса вуч хканватӀа лагьана кӀанзава. Значит, чаз хканвайди 180 компьютерная техника хканва больницадин сотрудникриз. Ибур чна установитьда гьар духтурдизни, медицинский сестрадизни. Вири кабинетра жеда оргтехника. Ида чаз еке куьмекда кӀвалахдин патахъай. Вири ийизвай кӀвалахар гила чна духтуррини, медсестрайрини ийида и компьютердалди. Бумажный носителар гьакӀ лугьудай къайдада уменьшать авун патал духтурдиз тӀимил регьят жеда кӀвалахун патахъай. 180, идак квазва чи и амбулаториярни, фельдшерско-акушерский пунктарни. Чна вири амбулаторияризни эцигдайбур, кӀвалахзавай инсанриз. Исятда чаз четинвилер ава, вучиз лагьайтӀа исятда ахъайзавай больничный листни, ийизвай выпискаярни, вири шейэр авуна кӀанзава компьютердал. ГьакӀ хьайила им Министерство здравоохранения Республики Дагестанди чаз еке подарок авунва. Им чи халкьдизни регьятвал я, кӀвалахзавай духтурризни, медсестрайризни. Пакадилай башламишна, чна ибур установиться башламишда. Исятда чна и больницадин территорияда вири чкайра кабинетриз интернет связь гъанва, точкаяр ахъайнава. Чи кӀвалах я исятда ибур ахъайиз, гьар коробка эцигиз компьютер подключать авун. Вири кӀвалахар гьазур я ибур эцигиниз. И абур эцигайла кӀвалах за чиз, къенлай кьулухъни чи агьалийривай кӀвалера алакъа хуьз жеда духтуррихъ галаз, лугьудайвал онлайн алакъа жеда. Дуьз я, дуьз я. Гьабурувай духтурдиз вичиз, вичин график приёма интернет связьда жеда, онлайн, гьар инсандивай кӀваляй чирзавай инсанри гама, кьуьзуь яш хьанвай инсанри чидач, абур жегьилривай кӀвалах лап фад жеда. Ахъайна килигзавайди я, гьи терапевтдиз гьи юкъуз, гьикьван чкаяр ама записать жедайвал, плановый запись ийидайла лап регьят кӀвалах я. Духтурдиз регьят я. Запись авунвай больнойяр аквазва, гьикьван ксар пака вичин патав къведатӀа, гьабурни аквазвайди гьада, и программада авазвайди гьа кӀвалахарни вири. Ингье, гьуьрметлу тамашачияр, чун мад цӀийи техникадихъ галаз таниш жезва ва Жафер духтурдивай чна хабар кьазва, и цӀийи техника вуч техника я, адан чаз икьван авай техникадихъ галаз гекъигайла адан артуханвал квелай аслу ятӀа лагьана кӀанзава. И чи хтанвай цӀийи техника, и машин на базе ПАЗика язва чи передвижная флюорографическая установка. И техника чаз герек жезва инсанриз, яргъал хуьрериз фена автобусдал алаз. Гьана фельдшерско-акушерский пунктда или хуьруьн жемят кӀватӀ жезвай чка, площадьдал кутуна ток тик, идал чаз ийиз жеда виридаз жигеррин эквериз вегьена, жигерриз килигиз. Идаз лугьузвайди рентген флюороустановка. Инсанриз иназ татуна кӀвалин къене, хуьруьн чкадал куьмек жеда и обследованиейриз. Им чаз герекзавай затӀ тир гзаф, вучиз лагьайтӀа и чи авазвай идалди муькуь флюороустановка вышел из строя. Амма 2008 годдиз атанвай тир чаз по нацпроекту. Ахпа фад чӀур жез, кӀвалах тийиз, инжиклизвай чунни инсанарни бегьем кӀвалах тийиз. Им чаз хьанва гила, чаз регьят жеда чи халкьар обследовать авун патал, вучиз лагьайтӀа и жигеррин уьзуьр, ракдин азар и установкади лап гъвечӀизмаз къалурзавайди вахтунда авурла. ГьакӀ хьайила им гзаф еке куьмек я чи халкьдиз, чи духтурриз сагъламвал хуьн патал. За чиз и установкадиз вичи цӀийивилерни, вучиз лагьайтӀа 2008 лагьай йисан техникадиз килигайла гзаф вахт алахъна, лугьудайвал, доработанный техника, точно? Язва, язва, дуьз я. Им 2008 лагьай йисан техникадиз килигайла, конечно, 10-15 йисан къене виликди физвайди вири инсанринни техникадин возможностар, гьакӀ хьайила идаз возможностар авазва гзаф, чем муькуь чаз авазвай, алатай ишлемишнавай флюороустановкадиз килигайла. Исятда чун атанва гараждиз, чаз хканвай цӀийи техника кьвед лагьайди къалуриз кӀанзава квез, им чаз хтанвай передвижной фельдшерско-акушерский пункт я. Вот. Ида къене авазва помещенияр, авазва возможностяр диагностический, лечебный. Вот. Ана оснащатьнава им акушер-гинекологдин креслодал, дишегьлияр кьабул жеда фена, яргъал хуьрериз, возможностар авачир хуьрери, чи условияр авачир чкайра. Анализар къачуз жеда ида, авазва возможность анализ ивидин, сахардин анализ определятьдай. Ахпа ина авазва возможность окулист духтур, вилерин духтурдиз килигдай. Вот. Акела и оборудование гваз чун муькуь хканвай флюорографни гваз хьайила, культурный сад-садахъ прицепна авуна, выезд, график составитьна къвери йисуз чи фикирдалди, чаз физ кӀанзава яргъал хуьрериз. Инсанриз, чи агьалийриз регьятвал жедайвал, гьана на месте авалай чкадал кьабулна авуна, герек авай консультацияр авуна духтуррин, жигерризни килигна, по графику чаз ийиз кӀанзава гьа кӀвалахар. Комплексный, когда выезд комплексный, врачебная бригада в составе флюорограф машина, пазик цӀийиз хтанвай. Комплексно выезжаем врачебной бригадой, проводим приём, осмотр жителей, диагностику первичную и обследование лёгких, проведение флюорографических исследований. Это очень большая помощь для нас. Хотел бы выразить большую благодарность Министерству здравоохранения Республики Дагестан за постоянную, я бы сказал, постоянную заботу. В этом году мы очень много техники получили, и оргтехнику, и реанимобили класса С, и обычные реанимобили. Парк автомобилей у нас почти обновился стопроцентно, плюс сейчас даётся возможности нам вот диагностические комплексы и флюорограф на сегодняшний день, не говоря об остальных возможностях по компьютерной технике. И чаз мад лугьуз кӀанзава, чаз гзаф шадрай месэлайрик сад я, чи райондиз гзаф фадлай вил алай компьютерный томографни хтанва, исятда чаз. Язва, язва. Компьютерный томограф хтана, квез аквазвайди исятда, им хкана на ответственном хранении, сейчас исятда помещение почти уже гьазур жезва чи. ЦӀи агакь, мумкин я агакьунни, тахьайтӀа къвери йисуз, но чна, им чи гъилик квайди я, и кӀвалах чна ийида лагьана, сад-садаз гаф ганвайди Министерство здравоохранениядизни и чи райондин чӀехи Нариман Шамсудиновичани пай кайила. Исятда чна и кӀвалахар са тӀимил и гьавайриз килигна яргъалди фена чи компьютерный томографдин помещение куьтягь авун патахъай. Вот, гьам чна къвери йисуз Аллагьди гайтӀа туькӀуьрна вири чи халкьдиз регьятвилер жеда. А компьютерный томограф са чи райондиз ваъ, чна гьадалди куьмек гуда муькуь пуд райондизни, Кьурагь, Агъул, Хив агьалияр ава, гьа обследованияр ина ийиз жеда, Дербентриз, Махачкъаладиз фин тавуна. Жафер духтур, чаз аквазва больницада кӀвалах йигазва лагьайтӀани жеда, цӀийи техника, цӀийи, куьне лагьайвал, алатзавай йис гзаф ихьтин цӀийи шейэралди тафаватлу хьанва. ГьакӀни чаз аквазва чи больницади федеральный проектда иштиракзава. Гьа идакайни чаз куьне лагьана кӀанзава, вуч проект я, амма дегишвилер физвайди аквазва. Чи больница и Дагъустандин больницайрикай 16 больница участвовать федеральный проектда, Бережливая поликлиника лугьудай федеральный проект. А проектда чун акатна цӀи. Вот. Гьазурнава чна проектно-сметная документация. Чна ийизва и проектдалди и детская поликлиника, чи аялар кьабулзавай чка, крыло, и чи отделениедин дегишвилер тухузва. Вучиз лагьайтӀа чна авуна кӀанзава иниз къвезвай аялризни, гваз къвезвай диде-бубадизни регьятвилер хьун патал. Ина чна ийидай кӀвалахар по проекту гзаф ава. Заз квез лугьуз кӀанзава, значит, ина кьилди регистратура гьа ина жеда аялриз. Кьилди кабинет жеда аялриз къецихъ атана хъфидай диде-бубадиз, чӀехибурухъ галаз акахьдайвал. Ахпа чна кьилди кабинет создаватьзава, аялриз игровая зона лугьудай. Ахпа кабинетда чна ийизва кьилди кабина для кормления матери, аялриз тӀуьн гудай, хур гудай, дишегьлийриз гелкъведай гьахьтин кабинетни ийизва. Им удобствояр создаватьзавайди начагъбурузни, аялризни, диде-бубайризни и кӀвалахзавай медицинский работникриз. Чи авай площадьри мумкинвал гузва гьа? Гьа площадьриз килигна чна авунвай проектно-сметная документация, гьадаз килигна кӀанивилел жезвач, но авай чкайриз килигна чаз удобствояр, дегишвилер гзаф жеда. Абур чна, абур исятда ремонт ава, гьазурвилер аквазва, демонтироватьна акъуднавай перегородкаяр, ан сметадиз килигна. Ахпа абур туькӀвейла, буюр ша, чна квез къалурда чи дегишвилер. Са шакни амачиз. Мус акьалтӀардайвал я и проект? Январдиз где-то 20 лагьай числойралди чи фикирдал маса мишатдай шей амай тахьайтӀа куьтягьда чна и кӀвалахар. Чухсагъул, Жафер духтур, чаз аквазва еке дегишвилер жезвайди, цӀийивилер жезвайди, чи аялар патал цӀийи поликлиника. Для детей почти цӀийи жеда. ЦӀийи поликлиника жез. Мубаракрай, квезни цӀийи йис алукьзавай йис, начагъвилерни квахьрай, чи халкьдин арада авай. Сагърай, халкьдин чан сагъвал хьуй, тӀимил начагъвилер хьуй, мубаракрай цӀийи йис, шадди хьуй, сагъламди хьуй. Амин. Сагърай, чан сагъ хьуй.